Biri Nutella arkadaşlar. Birisi de Great Value'nun Hazelnut Spread'i. Evet. Şimdi önce kapaklarını açalım. Bunu önce sen başla. Şimdi görüntü olarak bir karşılaştıralım. Aynı yani. 3 aşağı 5 yukarı. Okey. Tamam mı? Çok bariz. Çok bariz değil mi? Evet, çok bariz. Ama Walmart'ınki de kötü değil, güzel. Değil. Yoğunluğu yeterince iyi değil. Yani bir kere ben böyle bir şey Farklı yediğim zaman aromalar. tamamen böyle krema gibi isterim. Tayland'ınki çok daha iyiydi.